Hola chicos, vale, ¿qué tal? A ver, este vídeo es que es una cosa de Halloween. Más bien, de Halloween es algo de alguien misterioso, ¿vale? Entonces, eh, denle like al vídeo, suscribiros para que haya segunda parte. Ahora sí, os dejo con el vídeo. Adiós. Ay, mi nueva máscara. Qué bonita. Máscara. Tú me vas a ayudar a hacer los vídeos mejor. Máscara. Tu nariz. Me... Tu nariz me encanta. Pero bueno, máscara. Yo te voy a guardar aquí. Ya está. Bueno. Y este es mi chaqueta. Bueno. ¿Qué hora es? ¿Cómo? Las 8:40 y es domingo. Ay, qué cosa más rara. A ver, nada, que me tengo el colegio, ahora estoy... Y aquí estoy. ¿Qué tengo por aquí? ¡Oh! Vaya libro. Voy a leerlo. El de momentos divertidos. 101 momentos divertidos. ¿Qué es esto? ¡Hala! ¡Buah! Va. Bueno. Tu máscara. Te quedas aquí y ya está. Un WhatsApp. ¿Qué hay por aquí? ¡Ay! ¿Qué hay? ¡Ay, luz! ¡Venga, funciona, luz! ¡Hala! ¡Madre mía! ¡Qué raro! Mira qué ¡Ah! Por favor. ¿Qué hay aquí? ¡Ay, que no se ve que se ha negado! Ahora. Un billete. ¿Solo monedas? ¿Solo estos que son de centimillos? ¡Hombre, ya! ¿Qué hay por aquí? ¿Qué hay por aquí? ¡Uy! Toma. Quiero ver el portátil. ¡Ay! ¡Ay!